La, lagot ka. Sad na si kuya. Lagot ka, kalbo. Lagot. Tingnan mo, sad na si kuya, oh. Mama. What happened? Sad na talaga, di na makausap. Ikaw kasi, iniaway mo si kuya. May milk ka naman kay mami. Gusto mo pa yung milk ni kuya? Bigyan mo na yan kay kuya na lang yan. Kuto mo na lang. Ano milk mo, oh? Ano milk mo? No. Kunin mo na milk mo. No. Kay kuya yan. Kunin mo na yung milk mo. Hello, umiyak nga. No pa din daw. Hello, no pa din daw. Bigyan mo na kay kuya. Okay na. Mine. Oh. Tapos, Dede. Kuya, oh. Sad boy na, oh. Good morning. Good morning. Love you, kuya. Mama, love you so much. And bunso. Din, kiss ka din na mama. Kiss ka din na mama.